Yo, Rafa, sin tampet. Ja mä sen mainin siitä, mä praegu, no, mingi superflätti vördi tegime ja leidsime, et mingi mitu küla on siin. Kolm tükki vä, üks oli kuskil seal pool ja vist oli seal pool, ei vale pool. Aga siin oli täiesti palju külasi oli siin ja siis me mõtlesime, et me teeme endal oma riigid neist kahest tükist, et need on lähemal üksteistel. Ja siis praegu teeme seda ühte küla ilusamaks. Ma ei tea, ma võib-olla oma küla jätan nii nagu ennem oli, aga praegu seda ehitame siin ilusamaks. Ja pärast teeme nii, et teeme uue flati noh, maailma ja siis paneme kõik noh, siis ma teen nii, et maa oleks kõik TNT-st ja siis laseme selle kõik õhku seal. Ja siis pane jooksutame endal maini kokku. Ma ei tea, miks me seda teeme, aga lihtsalt pulli pärast. Mul ei olnud sellepärast siin channelil video, sest mul oli siin see jalaluumurd alles. Panin kelgutades, läksin hüpekasse, kukkusin oma kehaga jala peale. Ma päris pealt ei näinud, kuidas ma lendasin, aga nad nagu nägid siis, kui ma seal maas vedelesin, kui ma neid appi karjusin. Ma panen päevaks jälle siis. Ja mul ei huvitav siis, kui ma nagu mingi pinnu näppus on, siis on räme valus on ja, aga kui mul jalal on murd oli, siis lihtsalt tulid pisarad silma. Lihtsalt karjusin sellepärast, et vaata, et sinna tuleksid, sest mul oli siis raske oli vaata liikuda. Ma mingi kelgu abil mingi lonkasin teie juurde, siis te mingi vedasid mind, te vedasite mind kelguga koju lihtsalt. Ja see oli samal päeval, kui mul veel olid külalised ka. Ja nüüd on ortoos ja siis kuu. Ja kui me tapame ära nad kõik, nad käivad närvitele siin. Ja käivad ainult närvidele. Ja kui mu üte peaks siia tulema, siis ärge pange tähele teda. Ta lihtsalt käib närvidele vahepeal. No mitte loll, aga lihtsalt tüütu. Alles oli see, et õues lasime raketan ja mis saime kuselt. See oli nii, et mingi, me ei teanud üks käis, siis see ei läinud põlema. Ja Jack siis läks põlema ja süütas selle raketi ja siis ma ei tea, kus ta visata. See põhimõtteliselt lendas mul käes õhku ja see oli see pragina oma ka veel mõõd ütles. Igale poole viskas neid sedemeid. See on nagu sekund pärast laua peale viskamist. Mul on mingi puust laud seal. Ma ruttu viskasin siin täpselt sellel hetkel lasi. Lendas sõhku ka veel. Sust creepy oli. Ja obi lupard ikka. Ei usu. Aga mul sõbra isa, see üks mu sõbra isa külg vanast õhtul siin. Meil raket kukkus ümber on ja tüüp võttis selle kätte ja lasi käest õhku. Mingi rännetud tossu lendas igale poole. Mingi pärast ema isa küsisid, oled elus veel vä? No, sust ilmutav oli, et no, sest nii palju tossu oli midagi näinud, kas on nüüd. Meil oli nii, et mul on see, kirjutati kirja, et osad pingid on kadunud kuskil mingi võe, mingi tüüp tähtis ratsutuskomplekti on ja see läks mingi kordi Saksamaale mingile poisile mingi puldi auto asemel ja tema oleks pidanud saa ja õtte sai, noh, oleks pidanud saama selle mingi hiinlase selle pelmeeni tegemiskomplekti ju.
Siis minu kingitused on noh, just tavalised, mida ma suin. Noh, paljud on veel kadunud, aga suva sellest vähemalt saan endal Black Ops 3 endal. Mul täna öösel lihtsalt manja, mul oli eile räme peavalu. Ja siis ma jäin magama, magasin 3 tundi, 7 ärkasin üles, no arvatake 7-3. Noh, sellel kellaajal läksin magama ja siis mul nagu just ärkasin mingi 5 tundi olin üleval olnud, vaatasin Visa hinge ja siis nagu öösel tundi üldse und. Ja siis ma olin mingi ühest, et noh, mingi korra tuli unni, mingi tundega sai magada ja siis läks uni ära, mingi olin öösel kell 1 üleval, siis läksin telos, olin natukene ja siis lõpuks ei magama, sest noh, silmad vassisid ära tahvlis olemisest, aga und ei tulnud. Mida? Le? No. Kes sa? Ma ei näinud, et sa sinna alla panita. Aga vaadake, ma räägisin ennem, et me teeme maailma on ja teemant või neid TNT blokke täis, sest vaadake, kas te usute, et nii saab juhtuda vä? Diamond ja Aira. Ja sealt alt poolt lihtsalt. Seda oli lihtne teha, panin superflatti, siis ma sain selle kostumeisida seda superflatti. Lihtsalt katsetasin. Et tegelikult seda ei saa teha, aga nii saab küll teha, et ma võib, ma ei tea, ma vaatan, kas ma saan ainult ühe selle pagana leieri teha TNT-st või saan kogu terve see, kus ma alla kaevam, on lihtsalt TNT täis, lihtsalt. Ainult see Bedrocki pales, sellest on suva, aga kuskil on veel tegemata vä? Siit on veel tegemata. Aga siis saaks pulli, kui saab kõik leier, noh, suht palju leiereid saab panna TNT-k, siis saaks nii pulli lihtsalt. Kordi lehmad. Mitu korda sul on telefoni häkker olnud? Mul on ainult olnud arvutis ühe korra. Siis mul on telos olnud mingi 2 korda vä. Ja rip mu eelmine telefon ju. Selen viskasin õhku selle ja siis tatsin kinni püüda, siis see libises kätte vält ära kukus nurga peale maha. Rip telo lihtsalt. Kõige parem asi, mida teha mainis, on nüüd elitraga lendamine. Sa teaksid seda, et kui sa oled kreatiivis ja sa saad lennata elitraga, siis sa saad lihtsalt lõtmatuseni lennata. Lihtsalt toojad X jal, kui sa oled base top peal. Näe, lihtsalt lendan üles. See ei vaata. Niimoodi saab lõtmatuseni lennata. Mulle meeldib nii teha. Lihtsalt nendega nii mõnus lennata. Ei, ma lähen oma külla praegu juba. No seda ma teen, jah. Ja kommentige, kelle küla on ilusam. Kas minu oma kui on nii tavaline nagu ennem oli? Või kui on nii? Ma, okei, see, kes võidab, see saab, see, kes võidab, see saab 50 senti, kes kaotab teeme 50 senti peale, sest ma ei väga palju peale ei taha kiha vedada. Mida pekki? Tule siia, see vari on sinna, et sinna liik.
siin varju on nagu. Kuigi siin üleval ei ole mitte midagi. Näed, seal on nagu mingi 4 blokki oleks seal. Aga ma ei tea, siin üleval ei ole siin mitte midagi. Okei, okay. Ja see, kes kaotab, see... las ma mõtlen. See peab endal võtma... No ma ei tea, las ma mõtlen natukene. Mõtle siga ka, mida võiks teha see, kes kaotab. See peab oma... Ei, see on liiga hull. Mõtlesin, et see peab oma küla õhku laskma, aga see on liiga hull. Seda ei taasta nii kiiresti ära. No aga ikkagi mõtleme, mida peab kaotaja tegema. Kaotaja peab... kaotaja... Oota, las ma vaatan nüüd asja. Kas ma saaksin seda teha? Oota, ma vaatan. Las ma vaatan nüüd asja korra. See maksab 1,69 senti, et see, kes kaotab, kui ma kaotan, siis ma pean ostma endale skinpacki siit. No ma saan vist teha kotta, ma korra vaatan telos, kui palju mul pangakaardi peal raha on, siis ma saan öelda, et... No, aga kui sina kaotad, mida sa siis teed? See maksab sust vähe, see maksab 1,69 senti. See ei ole väga palju. Ja ma ütlen, mis skinpacki peab ostma. Battle and Beach 2, sellel on mingi baby cast need skinid ja mingi jänes ja värgid siin. Noh, panda ja sust lähe. Või ma ostan mingi suhaka skinpacki pean ostma. No seda ma kardan natsa, sest ma ei taha väga kaotada. Oh, mul on 2 euri. Mul on 2 euri peal nii, et... suha sellest, ma saan endal hiisilt selle. Oh. Või ma ostan endal Doctor Who Skin Volume 1. Need on kasust lähedad. Las ma mõtlen. Siin on 2 lahedat skinpacki. No eks ma pean ootama siis, kui ma ühe ära ostan, siis ma pean ootama teise jaoks seda, ma pean ootama seda pagana taskuraha endal pangakaardi peale, siis ma saan selle osta. Need on nii lahedad siin. Fallout skillid on. Festive skillid on siin ka. Oh my god. Ma panen hommiku. Aga nüüd ma tean, mida ma teen, kui ma endal taskuraha saan ja kui ma kaotan, siis ma pean ühe asja ostma. Aga noh, kõik oleneb sellest, kui palju inimesed kirjutavad, noh, komendivad, kelle küla on ilusam. Mul on natsavis suurem küla. Ja lubage inimesed, et ei tee ühe asja järgi, kellel on paremad asjad chestis.
mul oli armor ja mingi mõõk ja paar asja, aga tüübil on siuksed värgid siin sees. Selle järgi teeme nii. Ja teeme nii, et selle järgi ei hinda, vaid küla enda järgi. Ma näitan mõlemalt pealt vaadet. Et küla, kelle küla on ilusam. Ei, veel ei saa nagu nii, sest praegu me alles rekordime. Laivi teeksin, siis saaks. No vaatame, kelle, vaatame, kes see võitab. Kellel siis see seaküla on? Aga ma tean, keegi kirjutab, et su ema küla on ilusam. Oota, mis ma teha tahtsin? No, ma tahtsin teha endal ilusamaks, et ma värkisin. No ma ei piilugi praegu, kui ma käisin lihtsalt korra seal. Ma teen korra nii. Tegelikult. Ei tule siia liisu. Mul ütle, et võibolla tuleb. Ärge pange siis tähele. Ae peal käib närvidele. Siit on eip. Mis mõttes? Pekki küll. Aga kõik on korras nüüd vist ka. Ei ole, ma ei saa aru. Oh, nüüd on ilus. Oota. Nüüd ma teen nii. Oi, vale nupp. Oota. No tegelikult suva sellest ma ei teesta. Oota, mul on mõte, ma teen nii. Ära tee! Mine pekki. Ära, ei ole vaja! Ma teen ise. Mine pekki! Sa ei tea, mida ma üldse üritangi. Noh, kohe tombed nii. Tampeti. Mine pekke, ausalt ka. Nii, ton. Nii. Mina saan teha nii. Oota, seisa lihtsalt ilusti.
Pekki küll, no ma ei saa praegu. Käin korra ära. No mis sa rääkisid siin siis? Lasen neil niisama oodata vä? Sa pead ikka midagi rääkima ka siin. Rippobune. Valesti tegid ju. Oota, ma näitan, ma teen sulle sinna pruunlase oma, tead. Pagulase oma raisk. Oo, mul on hea mõte veel, kuhu. Meie klaarime siin asju niimoodi. See on pruunile sama. Nõus. Ma enam ei tee. Kõige parem on see, et sa ei näe mind. Saida. Otsi, otsi, koerakene. Aga mina tean, kus on. Kas ma pean siis otsima või? Kõige parem värk on see, et ma jälgin sind. See ei ole maja seinale ehitatud. Aga peaaegu täppis. No, võib olla.
Otsi nyt taissesin. Pam. No, aga see ei ole seal. Ei ütle. No, se on kuitenkin maja sees. Ei ytle, seda ma ytle. Otsi, otsi. Ma ytle sulle seda. No jaa, aga otsi, otsi. Ma otsin sulle vihje, se on kuitenkin maja sees. Vaata kõik majad läbi. No, ütleme, et seina vasta. Kuski ühest aknast peaksid olema näha. Otsi, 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 otsi. No? Kuidas ma rippa olen? Mene pekki. Mul ei ole raha väga palju. Mida? Mina ei lõhu. Ei, ma klõpsin sinu juurde ennast. Jaa, nüüd ma pean ära käima. Pean oma... Nii, kuule, ma käin, oota, ma käin korra ära. Nii, ma kohe käin ära. No okei, oota, ma käin ära korra. Ma otsin siin edasi.
Tchau. Ja ma olen susta nüüd peaaegu valmis. Siis ma hakkan kohe uuesti mängima. Teen ühe tähtsakõne veel ära. Stone FENCE või? On. Vist üks. Okei, okay, tšau. Ei, mul läks pihta näpp, sorry. Okei, okay, nii. Oota, ma vaatan, kas ei ole kuskil ühte skinpäkki. Otsin sealt kõik ülesse. Kas ei ole ühte siukest skinni, mis ma vajan praegu? Vist ei ole, vist ei ole siukest. Otsisin seda, ma pärast ütlen, mis ma otsisin. Sest ma väga ei taha praegu sul öelda, et äkki võtad mu mõtte ära. Jaa. Ma otsin... Ei, ma mõtlen, et skinni, ma otsin ühte, ma praegu leidsin vist ühe laheda, kui ma saan selle peale panna. Siis ma näitan, mis on. Ma olen kuningas. Ei, pekki, pekki, pekki. Teeme siis nii. Nii, mul on igatahes siukene värk siin. Mina elan selles majas. Jah. No mina olen mapi omanik ka. Mida? So funny, noh. Oh, thanks! Ahahahahahaha. Nii näeb ikka ilusam välja.
Ei niin ylsilusvara. Parem nii siis. Okei. Okay. Nee, miksi sä sitä arvat? Võib-olla teen ühe redstone süsteemi. Proovin. Ei, ma ei taha seda teha, ma ei taha seda teha. Ma tahan ühte teist asja teha. Need, kes vaatavad praegu, need saavad aru. Oi. Ota. See lükkab selle alla. Ja oota, näe, oota, see tuleb alla ja see tuleb ka veel alla, nii et... Korra vaatan, kas see toimib. Siis peab nii tegema. Oota. Oota, ära tee! Ei, oota, oota, ära tee, please, ära lõhu, mitte midagi. Oota, mul on juba oma mõte. Praegu sõita mitte midagi veel. Praegu alles katsetan. Oip. Oota, mul on üks asi vist valesti korra. Oota, las ma vaatan. Ah.
Jah . Ei näinud . Okei , tšau . olengi praegu ripp , noh , me kuradi isa mäng , nüüd ma hakkan veel ühte asja otsima , see on täiesti pekkis , noh . praegu on sul õigus , ma olen ripp , noh . vihkan seda kuradi Ingressi , kes mängib , on noobial jobu , noh . kuradi videoaeg , noh , ja mul on väga aega ka , on ju , jah , täiesti . otsin nüüd F-täht ülesse ja hakka selle nime otsima ja täiesti pekkis , närvidele käib . eriti see valla , mingi vallaajal kirik , valajala kirik , no mul väga on seda võtit . mind üldse ei koti see isa mäng , aga ikka ta ajab närvi mind sellega . ma ei tea , ma ei tea , ma ei viitsi enam praegu ehitada , lähme teeme selle TNT värgi ära . siis saab nalja . jaa . nii . super . Edit layer . TNT . Oh my god .
Ma teen selle ikka väga hulluks värgiks siin praegu. Oota, ma teen selle väga hulluks asjaks. Ma lihtsalt räme palju leiereid panen. Siin saab väga palju. Meil paneb ikka niimoodi kokku, ma ei lihtsalt ausalt ka. Okei. Okei, nüüd saab pulli. Boom, create new world ja installing server. Mida pekki? Me oleme pilve peal ju. Me oleme pilvede kõrgusel. Siia saab ehitada ju pilve kõrgusel. Oota, ma kohe... Ja siin on mingi küla ka pilve peal lihtsalt nagu... See ei vaata ausalt ka nii invite players, nii all friends, nii pilupardike... Sind, nii, jah, olemas. Me oleme mingi pilve peal, ütleme. Pilve kõrgus oleme lihtsalt. Mina alasen õhku selle. Oota, võta see endal see värk kätte, see värk. Ja paneme mingi maja põlema, see läheb aega, vaata. Ja siis jookseme lihtsalt, paneme... Oota, tule siia selle maja peale, kus ma olen. Ja oota, siis paneme selle maja põlema. 3, 2, 1. Okei, nüüd lihtsalt jookseme. Vaatame, kui kaugele ma jook... Ära pane TNT-t põlema! TNT-t ei, aitab. Jookseme lihtsalt nüüd. Oh my god. Sa jooksed väh? Kule. Kas sa jooksed minema väh? Tõlte, ärm! Siit saab nii pulli. Terve maailm paneb praegu lihtsalt crashi. Kõik lendab õhku, terve maailm, saad sa aru. No aga seda pole vaja, nagu nii. Oota, panen, oota, mul on hea mõte. Ära, et seda tee praegu. Ma teen nii. Ja tegelikult... Panen maja siin põlema lihtsalt ilgelt. Rip world, noh. Mis seal on siis? Ära võtta. Mida pekki? Pekki see maailm lihtsalt praegu. Võta need asjad ülesse, kule, ruttu. Lendab, kõik lendab õhku praegu. Oh my god. Jah. Jah. Näe mingi auku. Palju siin õhku ei lennanud, aga... Oota, mul mõte, ma panen ise kõike lihtsalt põlema. Ei, ma ootasin midagi enam selles. Ei, mina ei hakanud, selle hakkas ise paugutama.
Rip Felipe, credo, al centro. Mamma, se kõik kogu maailm enda põhku, meil paneb see crash, aga siin ei toimunud veel ka mitte sittagi. Seal natukene läägab. Oo, siin ikka lendab kõik õhku. TNT-st tuli mingi ilge koobas ju siin. Aga ma tulen üles kõigepealt. Ja nüüd... Mul ei ole siis üldse lääge, noh. Mul lihtsalt läägab see, et maailm on... Siit on liilgi koobas tekkinud neist lihtsalt. Ootusin midagi enamad sellest, aga seda sellest. Oota, mul on mõte! Ma lähen korra välja. Sorry. Aga saad aru? See, me tegime ühe asja valesti. Ma panin nii palju TNT-d, et ta ei suuda ühe korraga vist kõik õhku lasta. Et ta läheb ainult alla pool hakkab minema vaikselt. Superfrag, nii. Edit layer. Panen kaks layerit või tegelikult panen ühe. Okei, nüüd ma invaidin siin uuesti, siis on... Ja ma... Ja aga nagu... Mida pekki, miks ma survivalis olen? Ei, kus... Ei tee väga kaua ju. Ootan, kui palju me oleme teinud video. Mingi tund väh? Ei ole veel tund isegi ka teinud. Mingi pool tundi väh? Okei, aga oota, ma invaidin siin nüüd siis ka. Ei tea, tund vist teha ei saa, sest maksimum, mis mul on, mis siin Playstas on 60 minutit video, ehk siis tund aega. Tegelikult teeme selle paugu ära siin ja siis lõpetame, soovime taega, siis ma hakkame kohe uut video tegema, sest muidu saab aeg läbi ja siis meid, siis on jama see, et... Piluk, pardike, oota ma tellin siin siia, teleportumiin. Sa oled siin või? Okei. Ota, võta assi kätte ja ma ütlen 3, 2, 1 ja siis. 3, 2, 1. Pane lihtsalt kõike põlema, mis sa saad. Mul on mõte, mul on mõte. Ota, ära enam rohkem õhku lase. Lenda lihtsalt minema korra. Tule, ma teleport. Mm.
Ootta, ma panen meille mõlema survivaliks. Proovime survivida. Ei, mitte niimoodi! Jookse, jookse, lihtsalt jookse! Appi! Appi, ma olen praegu kutu vist ka. Ei ole ka. Kuidas me oleme nii palju survivinud praegu? Rip. Mida nägid vä? Mida pekki? Mingi mul lihtsalt... Vaata, ma lasin ennem siia tulekut, lasin midagi õhku on ja... Mingi suvakas TNT lendas mul näo eest läbi ja lendas õhku. Mine perse. Ai jaa. Ma lihtsalt lähen. Läheb. Mul on korra läinud. Oh my god, mul oleks praegu surma saanud. Oota, ma teen nii. Ma ootan, millal mul elud täis on ja nüüd. On sul elud täis vä? Mul oli lihtsalt hardi peal difficulty. Pekki! Oh my god! Jälle mingi suvakas TNT lendas mul näo eest läbi ja ma olen peaaegu surnud. Ma lenin endal korra crate'i piks ja võtan süüa. Ja võtan uue end. Oota, ma võtan kaks suud seda. Tule siia. Näe. Oota. Ja mul on ka vaja oota. Ma teen nii, et keep inventuuri oleks. Oota. Võtan süüa. Nii. Oota, tule siia, ma näen sind. Ma annan sulle natukene neid. Okei. Kolm. Oota, siis söö ära see. Ära tee, please. Ära siit tee. Okei, nüüd läheb pulliks ka. Seal on nii palju neid veel. Oota, ma teen nii korra. Ma lendan sinna, kus ei ole veel õhku lennanud. Mis asi? Oota. Oota.